Onorá zodi aijkal social mediar uzu kéyal goródde óile, onorá eilla hodún bídiyo faiba, ziínor mazé maiyafuain ókkolé fusár lode ki, morotfuainde zodi sairgúa biyá cádi gorí faredde óile, tóile maiyafuainde kiyólla sairgúa biyá cádi gorí nofaitto? ছেলেরা যদি চারটা বিয়ে করতে পারে, তাহলে মেয়েদেরও চারটা কেন, মেয়েরা আরো বেশি করবে, কারণ মেয়েদের এনার্জি অলওয়েজ বেশি থাকে। Aññí onoráttu maf saiyúm, onorár ate hañsé zodi cóñça baiccá ókkol tákedde óile, gurafuain zodi tákedde óile, meherbanir sáñte ítararé onorár dhákottu lorai di félo. Tóile onorá aijkal zodi social mediar mazé zodi kéyal goródde óile, éilla éilla hodún cótainna baf óla manúic lot faiba. ছেলেরা যদি চারটা বিয়ে করতে পারে, তাহলে মেয়েদেরও চারটা কেন, মেয়েরা আরো বেশি করবে, কারণ মেয়েদের এনার্জি অলওয়েজ বেশি থাকে। Maiyafuain ókkol lot faiba, zeén tarár dilor mazé yián aiyé dé, córot nombor 1. Morotfuainde zodi sairgúa maiyafua biyá gorédde óile, tóile uggúa maiyafuaye kiyólla sairgúa morotfuaré biyá gorí nofaré? Yíanor first reason óilde ki hoilé, zeén niki uggúa morotfuaye zodi sairgúa maiyafuaré fáñti zodi biyá gorédde óile, sairúattu zodi baiccá ódde óile, sairúare kéyal gorí faribóu dé iín añár fuain hoiyóre. Mogor honó uggúa maiyafuaye zodi sairgúa morotfuaré biyá cádi gorédde óile, é maiyafua íbattu zodi uggúa fua ódde óile, honó ottór mazé yián kéyal gorá muckil ói zaibói, ibá sairgúa zamaittú hon zamair fua de yián. Mogor morotfuainde zodi sairgúa biyá gorédde óile, ítarattú asán kiyólla ódde, uggúa morotfuaye sairgúa maiyafua gorédde óile. Reason nombor 2, tóile Islamik báfa motafek uggúa morotfuaye zodi sairgúa biyá cádi gorédde óileyó, sairgúa biyá cádi de kintu zimmadari hísafe loi faribóu. Kiyá? Islamor mazé morotfuaindóttu hamaibar hók de étolla bóliyóre. Mogor honó uggúa maiyafuaye zodi sairgúa morotfua biyá gorédde óile, mogor é maiyafua íbaye sairgúa morotfuaindóre solai faribóu de yíanor zimma loi nofaribóu. Zimma honnín, zeén niki gór solon, inkam gorón, fuaindóre késmot gorón, sairó zonoré kintu fáñti gorí nofaribóu. Mogor uggúa morotfuaye e zimma iínoré honó muckil sára gorí faribóu. Reason nombor 3, morotfuainde zodi sairgúa maiyafua zodi góror mazé rakédde óile, tóile fuaindór loiyóre honókkan ocánti noóibou. Mogor maiyafuainde zodi sairgúa morotfuaré góror mazé rakíto saádde óile, biyá cádi goríyoré bodda muckilat ói zaibói, becá-becí ferecani ókkol baríbou. Kiyá, fuain súaindór loiyóre bonna háibou bóliyóre. Iín óilde Islamik reason. Zeén niki onorá Kuran zodi stadi goródde óile, Kuranor síyara 4 lombor, ayat nombor 3or mazé uggúa ayat faiba. Íbar mazé kintu morotfuain ókkolólla bóliyóre, maiyafuain ókkolólla bóliyóre biyá cádir sombonde Allaye uggúa ayat nazil goijjé. Íbar mazé hoódde ki, tuáñttu zodi capacity tákedde óile, tuk sairgúa biyá cádi gorí faribá. Zodi tuáñttu sairó zonoré borabori goríyoré solai faribá de yían zodi hímmot no tákedde óile, tuñí uggúa gorí faribá de. Tóile íbar mazé aró category bák goijjé de ki, ek, dui, tin, sairgúa foijjonto faribá. Mogor tuáñttu zodi sairúare fáñti rakí faribá, sairúare fáñti solaibár zodi tuáñttu capacity no tákedde óile, tóile tuñí hoói faribá de, uggúa biyá cádi gorón tuáñlla bóliyóre better en hoitó saádde. Reason nombor 4, añára zodi medical science loiyóre medically zodi maiyafuaindóre kéyal gorí de óile, insáni nosolor mazé ze hodún maiyafuain asé, ítara kintu fottí ek macor bútore kintu ekbar ekbar héés ó. Tóile morotfuaindóttu cycle yían nái. Ziyánor zoriya, example ossé, zodi uggúa morotfuaye zodi sairgúa maiyafuaré biyá cádi goijjé de óile, tóile morotfua íballa sairó mikká zimmadari goríbolla bóliyóre kintu mouka táke. Kiyá, morotfuain kintu héés no hísafe. Mogor uggúa maiyafuaye zodi sairgúa morotfuaré zodi biyá cádi gorédde óile kiyólla, tóile yían loiyóre onorá buzí farodde, maiyafuain íine kintu morotfuaindór uzu attraction di nofaribóu, diyan di nofaribóu. Onorá de yían buzí faror ki lain loiyóre kintu hotá yíanoré hoiyí de. Reason nombor 5, añára zodi medically yíano zodi saidde óile, uggúa maiyafua kintu morotfuattúare cókticali. Ezzon loi ezzon giríssi górár tulanar mazé, bicánor tulanar mazé, onorá to buijjó. Tóile maiyafua zettót strong, añára zodi medically science loiyóre zodi saidde óile, uggúa maiyafua kintu 40 bosór umor zodi cross óde óile, medical science e yián hoitó saá de ki, maiyafuaindór ze uggúa kúci táke, morotfuaindór loi ze uggúa kúci aci goré, é kúci íba kintu homi zagói. Kiyá? Añára dekí de morotfuain ze súlar mazé juan ó, biyá cádi gorónor fore morotfua íba kintu mori zaibar bicánot aái zaile foijjonto kintu morotfuaindóttu zodi moribar thaimor mazé foijjonto foóñser goi de óile, morotfuain maiyafuaindór loiyóre kintu giríssi gorí fare, bicánor mazé yó kintu táki fare. Onorá to hotár lain loiyóre buzór. Mogor é tulana loiyóre zodi añára saidde óile uggúa maiyafuaindór boyóc zodi 40 bosór koros ói zargói de óile maiyafuaindóttu morotfuaindór uore zeggúa niyot táke bicánor cántir, íba kíntu zeté óte homi zagói. Kiyólla? Medikel sáinse yián hoitó saá de ki, maiyafuaindóttu zeggúa mace mace kíntu macikor, íbar zoriya kíntu maiyafuaindóttu zeggúa espámor parsentej asé, seksor zeggúa parsentej asé, íba zetó boyóc ó éto éto homi zagói hoó. Mogor morotfuaindór zindigi eilla de, morotfuain zodi aiyér de haliya morot dóile, morotfuaré zodi yár ageyó zodi biyá cádi gorái der dóile, morotfuaindóttu kíntu hoó de seks táke. Yían loiyóre yó añára buzí farir de, é halotor mazé yó zodi morotfuaré sairgúa zodi biyá cádi gorái der dóile, morotfua hoó de sairgúa ekké zai faribóu. Mogor é halotor mazé maiyafua honó faribóu né? Nofaribóu. Kiyá? Maiyafuaindór zeggúa intrest óiye arzu, íba 40 bosóror fore hótom ói zagói de étolla buliyóre. Aró boóut medikeli rizen ókkol asé kíntu ziyánor zoriya kíntu maiyafuainde uggúattu aró bec biyá cádi gorí nofaré. Mogor morotfuain kiyólla? Añára zodi saidde óile morotfuainde sairgúa foijjonto biyá cádi gorí faré, hár ekkán símpol torika asé. Rizen nombor 6, honóggúa morotfuaye zodi uggúa maiyafuaindóttu aró bec bicí maiyafuaindóre biyá cádi gorédde óile, yátoba duwá, tinnúa, sairgúa, é maiyafuain íin loiyóre zodi morotfua íba ze súlar mazé hám bistar goré, é súlar mazé kíntu maiyafuaindóttu morotfuaindór torfóttu honókkán biyaram noó. É zagar mazé zodi añára yián kéyal gorídde óile, sairgúa zamai táke de óile, tóile é halotor mazé sair dhoilla zettót sairgúa zamai, é súlar mazé zodi maiyafua zodi morotfuaindólla giríssi gorédde óile, maiyafuaindóttu biyaram faraibár hái cañs asé hoódde. Bólke morotfuaindóttu maiyafuaindóre farait fare, maiyafua íbattú yó kíntu morotfuaindóre farait fare. Kiyá? Sairgúa morotfuar sair dhoilla lou, sair dhoilla DNA de étolla buliyóre. Ziyánoré kíntu buzáito gile aññí ekkán cóñço ekzampol di. Aksar añára cómacor mazé kíntu dui dhoilla biyaram lot fai. Uggúare añára hoói de AIDS, ar uggúare hoói de HIV. E biyaram íin aksar añára kiyólla hoói, uggúa maiyafua zodi becá-becí morotfuain ókkol loiyóre zodi hala ham gorédde óile, añára aksar yián zanidde biyaram iín ó. Kiyólla? Uggúa maiyafuaye kíntu dhoilla bodhoilla morotfuain ókkol loiyóre hala ham gorónor zoriya dhoilla bodhoilla ze hodún biyaram asé, íin ezzonottú ezzonoré farái zargói. Mogor ze súlar mazé añára zodi sóiyi báfe yián saidde óile, uggúa morotfuaye zodi sairgúa maiyafua rakédde óile honó ottór mazé yían noóibo. Kiyá? Uggúa morotfuar sairgúa bou óiye de étolla buliyóre. Medikel sáinse kíntu yíanoré purúf goijjé. Tói íin fará de biyaram ziín asé, ezzonottú arezzonor uore ze hodún fará de biyaram asé, transmitted disease, íin honó ottór mazé nofaráibo. Zodi uggúa morotfuattú sairgúa bou ódde óile, é zagar mazé zodi uggúa maiyafuattú sairgúa zodi zamai ódde óile kiyólla biyaram faráibo. Sairzonor sair dhoilla lou óibo de honó hoór, sairzonor sair dhoilla DNA óibo. Tói ítarattú ze hodún sairzonottú dhoilla bodhoilla biyaram asé, íin ezzonottú ezzonor uore farái zaiboi. Tóile iínor fore aró bicí important important opcon ókkol asé, ziyánor zoriya kíntu maiyafuainde uggúattu aró bec bicí biyá cádi gorí nofaré. Tói mogor onorá buzó fán, cóthor mazé aññí yián hoilam de yá. Kiyólla buliyóre maiyafuainde sairgúa biyá cádi gorí nofaré yían. Kiyá aksar onorá social midiyar mazé yián dekódde, kissú kissú dec eén asé ziínor mazé kíntu maiyafuain adde morotfuaindóre ek dhoilla rait der, ek dhoilla hók der. Ziyánor zoriya kíntu maiyafuainde yián foijjonto kéyal gorédde, mouka faite faite morotfuainde zodi sairgúa maiyafua biyá gorí faredde óile, sairgúattu aró bec bicí maiyafuaindór loiyóre zodi neká gorí faredde óile, añára maiyafuainde kiyólla nofaittám? Tóile maiyafuainde nofaré de kiyá? Eilla medikel rizen iínor zoriya yá. Onorá yiáno zano, cómacor mazé kíntu uggúa morotfuaye sairgúa zodi bou rakédde óile, ekkán góror mazé zodi maiyafuain íin táki nofailleyó kíntu sair zagar mazé kíntu sairgúare alada goríyoré rakíbar hékmot kíntu bol kíntu morotfuattú táke. Mogor é zagar mazé tuñí yián kéyal goró, honó situecone uggúa maiyafuaye zodi sairgúa zamai loiyé de óile, tóile zamaindóre alada alada keéne rakíbo? Tóile yían loiyóre añára buzí faridde honó ottór mazé kíntu uggúa maiyafuaye sairgúa morotfua biyá cádi gorí nofaribó. Mogor é zagar mazé uggúa morotfuaye sairgúattu aró bec bicí biyá cádi gorí faribó. Onorá to yiáno dekór, western countryr hálot loiyóre, Yurop dec ókkolor hálot loiyóre kíntu ítara hár ekkán mouka der. Insánoré januare biyá gorér, januaroré kíntu nauzubillah min zalek insáne biyá gorér. Hár ekkán mouka der, mogor toóddo kiyólla mouka yián noder maiyafuaindóre sairgúa morotfua biyá cádi goríbar? Ítara yíanor honó lain nodekédde, étolla bóliyoré. Zeén néki ei jahaliyotor zobanar mazé onorá dekódde, maiyafuaindór loiyóre, zojanuar loiyóre biyá cádi ór. Maiyafuaindór loiyóre maiyafuain foijjonto biyá cádi goríbar mouka der. Morotfuaindór loiyóre morotfuaindóre biyá cádi goríbar mouka der. Mogor eilla niróc mouka donor foreyó toóddo kella mouka yián noder. Tóile yiánor mazé honókkan cánti nodekér, étolla bóliyoré hókumot ókkolé kanun yián fas nogorédde. Acá gorí onorá e bídiyo ibáttu boóut kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.